Fai mai le muagagana a le atunuu, mai e le tau faafulua le pasina i tulaga o le va nonofo ai, sailiga a Malo, o Ekalesia, i so o se faalapotopotoga pe a tulai se tulatoa e momoli se malelega aua le tapuaiga i tapaau ma aiga. Ae fai mai e le tu se lauga i le uaniu. Ioe. A oo ina sousou le vasa ma oo mai puapuaga o le soifuaga ma faigata o le olaga, a, e faatusaina i galu fati oolo, o galu fati momolo, ma galu fatioo. Ioe. O se vaaiga lea i lenei taeao liugalua Samoa e ma lau tapuaiga ma lau maimoaga i tulaga e i ai le avatū ma le aumai. Ioe. I so o se Ekalesia a oo ina aumai le malelega faalelagi i Samoa e le aufaigaluega totofi a le Atua, a, o le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le polago e le tau faafuluina le pasina leaga ua i ai le tofa faale-Atua. E faapena le taeao liugalua lenei Samoa e ma le aso lenei. Ioe, leaga ua mavae atu taeao segisegi o le aso Samoa e sa faalausu le soifua ma le ola o tatou tagata. Se i tapuaia le Atua o Sapaota i totonu o maota tapuai, o mauga o le Atua. Ia, ua mavae la le tele o itulā Samoa. Foi pea le viiga i le Tama o i le lagi, ona o le faaaupegaina o le auauna a le Atua, aemaise o le finagalo o le Atua e auala mai i le aiga Sa Levi i lenei taeao. Ou te ioe o lena ua nofofale Sa Tuiamaa i outou finagalo ma lou loto i le taua o finagalo paia o le tatou Tama o i le lagi e pei ona auala mai ai ma laugaina lona finagalo e tama sa o le talalelei. Ioe, tau ia ina ia avea o se fatu lelei e faapena ona pau ifo i outou finagalo ma lou loto, tatou te tapenapena ai, ia, ua lava le sini ma le faamoemoe, le Malo ua saunia e le Tama o i lagi mo oe ma au, a ia saofaga lou soifua ma lou ola i le ola e faavavau. Ioe. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu Samoa lou atunuu pele. Malo le pale, malo le malaga manuia. Malo le tauatai i Samoa. Faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Ia o lenei ua o tatou toe fale ai i la outou sila maimoa ma la outou faafogafogaaga i le ta polokalame e faifaipea o la outou auauna lenei o Papalii i le Tamapaua ae le Polago, o motugaafa, o manatu, o se tuumumusu. Ioe. O a mai oe Samoa i lenei taeao matagofie i le aso 10 o lenei masina o Iulai. Ioe. Masina lona fitu o lenei tausaga 2022. O a mai oe ma lau folauga? Ioe. Sa e lotu i lenei aso. Ia, tau ia ina ou faapea atu. Samoa e le atunuu e, afifio maia. Tala mai aao. Maliu mai le paia o oe Samoa potopoto i maota nei. Toso le kafala. Ioe, tulaga e pei ona i ai ia le ta polokalame ia ma motugaafa faatamapaua ae le polako. Samoa ua e tagai ae i tulaga e pei ona i ai ia le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Fai mai ia, ua molia e leoleo, ioe, le susuga ia Maifea Fetu, te tasi o alii faasalalau, sa soona tuualaga i ona lagona ma ona manatu mai Sini i Ausetalia, ua molia e malu o le ta Malo, ona o upu taufaaleaga, o upu faifai, o le lauvavale, ioe, agai i le faigamalo na totofi e oe Samoa le atunuu ma filifili e le paia ma le mamalu o Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua tulai mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua le gata la ina molia i le aso ananafi Samoa e, ua taofia foi lona tusifolau. Ua faapena foi ona tuu i ai ma tuutuuga ina ia faapea ona saini si ona lima i le Ofisa o Leoleo i Faleolo. Ioe, se i aulia le aso lua o le masina fou, le aso lua o Aukuso Samoa ai e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu se i tali mai fea i lona taufaaleaga. Ae o le fesili tele ua faaautu i ai ia lagona ma manatu ma mafaufauga o Papalii i le tamapaua ae le polago ma le ta polokalame. Fea o i ai le Taitai Sili? Fea o i ai lo latou Taitai Sili? Le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Fea o i ai le Failautusi o le HRPP, le Tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi ua o latou faaupuina ma o latou faaigoaina ma tuu i ai se faaeaeaga o latou tagata o se tasi o hero i totonu o Samoa. Fea o i ai? Fea o i ai? Sa le tagi. Sa le tagi. Aua le solomuli. O le a tele i ai se faamatalaga a Papalii mulimuli mai. Ia i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua Samoa ai, o le ta faletoso ma le ta mafutaga. Ioe. E ao ona tatou molimoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i tama fanau a Samoa. Ioe. I le aso ananafi Samoa e, ou te ioe ma ou talitonu i lau tapuaiga, o lau maimoaga, i tulaga e pei ona alofaiva ai tama fanau o le atunuu e sii ae le igoa ma le tagavai o Samoa i taaloga. Momoli le faamalo ma le faafetai a le Tamapaua ae le polago Samoa e ou te ioe o outou finagalo ia i le ta Manu Samoa 15 i le aso ananafi. Ioe. Tulaga e pei ona i ai ia le latou fetauiga ma le au malosi a Toga. Ioe. Ae a le manusina? Ae a le manusina e pei ona latou taaalo ai foi ma le au o le ituvai o tamaitai o ta uso mai Toga. Se ua faamalo, ua le ole lea. Malo le taalo, malo le tauivi, malo le faaeaea. Ia, ia Samoa. Ona alofaiva i ai ma talenia i ai tama fanau o Samoa i so o se ituaiga taaloga ua lauiloa ai si o ta atunuu ma si o ta motu itiiti Samoa a i le lalolagi atoa. Ioe. O le upu tautino Samoa e ma lau tapuaiga a ia o lo o faapea ona i ai pea totonu o Aotearoa i faanoanoaga. Ioe. Leaga e le itiiti le mea lea na pigi ai Aialagi matou. Ioe. Sa o matou manatu ma o matou faualuga Samoa e ma lau tapuaiga i itu e fa o le lalolagi aemaise o Samoa. Ioe, o le a faapena ona toe aa foi ma felei e le matou kiwi, ia po o le All Black, ia le au mai Aialagi. A, ae o le taaloga Samoa i le po anapo. Sole, sugai. Ia, ua gagana le atunuu e le mua uma ni vaa i se tuuga. Ioe. O lea la faatoa manaia ia tulaga e pei ona i ai le malaga mai o lea foi itulagi i le au a Aialagi i lenei faaitu o le Vasa Pasefika Samoa i totonu o Aotearoa, ia i tulaga lava e pei ona i ai taaloga o le lakapi. Ioe. Ae pei ona ou fai atu, o lea faatoa manaia. Ae i le taeao liugalua lenei Samoa e ma lau tapuaiga, a, se ua ka fiu e fia faalogo ni talanoaga agai i le matou All Black. Se ua leai se isi e fia talanoa i tulaga e pei ona soli palaina ai. Ioe. Ia ma kakaki solo ai e Aialagi ia le matou au i le po anapo. Ia soia ia e toe oso foi le la, pei lava le muagagana, ia e masani ai lo tatou atunuu. Ioe. I le vaiaso foi lenei Samoa e ma lau tapuaiga, ia, o lo o ua i ai Fiti ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le aumalaga. Ioe. Tulaga lava e pei ona i ai ia fonotaga a le Forum a le Pasefika. Ioe. O lenei faatoa mafai lea ona toe feiloai taitai o atumotu o le Pasefika Samoa ia i tulaga lava e pei ona i ai fonotaga faale-Malo, faava o Malo, ia i tulaga lava aua le atinaeina o le puipuiga. Ia, o lenei tulagi e pei ona outou afifio ma alaalatai ai ma o tatou ola ai i le Vasa Pasefika. Ua le gata la i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma nisi o Minisita, ia aemaise foi o le Minisita o Faigafaiva ma Faatoaga, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ia i tulaga lava foi e pei ona i ai le fonotaga, ia, o faigafaiva i totonu o le Forum a le Pasefika ina ia tuuina atu ai ia se faatalaula i le Malo tele o Amerika, leaga o latou ia o lea e tupea i le gataifale o le Pasefika ma o tatou tulaga i le fagotaina o i'a ma lauina atu e ao ona faaopoopoina lo latou agaga fesoasoani mai. Ua le gata ia Samoa a o isi atu motu o le Pasefika i lau faafofoga ma lau tapuaiga. Ioe. Samoa ma lau faafogafogaaga, 15 sui o le HRPP na latou sainia se tusi. Ma o lea tusi Samoa e ua taulimaina e le Susuga ia Tuilaepa le taitai o le HRPP le faipule mai Lepa. Ioe. Tuuina atu i lena vaiaso na se i mavae atu nei Samoa e i le agaga o lea tusitusiga ma lea tusi Samoa ua tuuina atu ai se finagalo o le 15 lenei o sui o le HRPP Tuilaepa, ua tatau ona e faasee tuaga, ua tatau ona e faamavae i le tulaga taitaiina o le Vaega Faaupufai, ia ae ao ona toe fili le tofa ma le moe i le Vaega Faaupufai e sailia se taitai e na te tulai mai ma tauaveina ia le Vaega Faaupufai a le HRPP mo nei ma lua Samoa. O se mea manaia. Ai lea tusi Samoa e o lo o tuufesili le mafaufau o Papalii i le Tamapaua ae le Pola. O fea o i ai Fonotoe le Sui Taitai o le HRPP? Aisea na le saini ai Fonotoe ma tusia lona igoa i lea tusi? O le a se mea tele o tupu mai i tua? Pei lava ona ou taua i le tele o taimi o tatou mafutaga Samoa e o matematega i le avatū ma le aumai. Ioe. Ae o lea la ua e faafogafoga mai Samoa i le atunuu pe 15 sui o le HRPP o i latou o lo o faapena ona tulai mai ma avea ma faipule i le taimi lenei i totonu o le Maota Fono o Samoa ma le Paeaiga 17 lenei pei ona i ai ia le taitaiga ma le kapeteniina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. 15 sui o le HRPP na latou sainia le tusi ma tuuina atu ia Tuilaepa ina ia faamavae. O le upu tautino a Papalii i le Tamapoua ae le polago ona o tulaga lava e pei ona i ai ia le faavae papa o le HRPP po o le vaega latou te puipuia aiatatau o tagata o lo o sosolo ai lava i tulaga ia le avatū ma le aumai. Ia, o le a si o tatou talia? Ua le gagana papasitoi. Ua tele mānoanoaʻi mea ua fetuleni atu i le loto ma le mafaufau o le faipule mai Lepa, le sa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga, 40 tausaga o avea ma sui o le HRPP i totonu o le Maota Fono o Samoa. E le itiiti. Ia. E le itiiti i Samoa. Tulaga lena e pei ona i ai lenei vaiaso sa Samoa i le matau. Ia. A Papalii i le tamapoua ae le polago ma le ta polokalame, ua ou taumafai e logoina ai lau tapuaiga ma lau maimoaga i lenei taeao liugalua Samoa. Oso le tafala. Toso le tafala i tulaga e pei ona i ai le mataupu leaga e taua ia Papalii ma lana talanoa. Ae ou te ioe foi Samoa i lau tapuaiga ma lau maimoaga. E ese le taua i lau faafogafoga tapuai. Ioe. Tiumalu matua, le malu muagu titia ma nisi suafa matai ua faamataina ai e aiga ia mai fea fetu lasei. Ioe. Ua mautinoa ma ua faamaonia Samoa ua faia ona moliaga i le taimi lenei. E pei ona molia atu ai i luma o le Ofisa o Leoleo i le aso ananafi Samoa, peitai ane na toe tala o ia i tua i tulaga ma tuutuuga ma aiaiga ina ia saini ua saini si alii ina ia saini lona lima i le Ofisa o Leoleo i Faleolo. Ia, taofia e leoleo le tusi folau. E le o i ea Samoa e ma lau tapuaiga e pei ona outou faafofoga i lenei vaiaso sa ma le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le polago sa ou tuumusu ai ma ou talanoa faatamala i tulaga lava e pei ona i ai le maemae o lagona soona fai, o upu soona talafo. Ua ane, ua ane, ua o se fiti a se i'a o le aloalo o Samoa ai. Talofa, talofa i le tapuaiga a aiga, talofa i le tapuaiga ma le faamuli a fanau i totonu o Ausetalia. O le susuga ia Maifea, tulou ona suafa e pei ona ou taua Samoa e. Sa malaga atu i Samoa na te tofotofoina. Ma o le upu tautino lena a Papalii i le tamapaua ae le polako. Ioe. Na ala lona tuua Ausetalia Samoa ma o le upu tautino Papalii i le tamapaua. A. E ui ina faapea mai o fonotaga a le Ekalesia Metotisi i Samoa e, ae na alu lava mai fea i Samoa e na te tofotofoina le malosiaga o le Tulafono. Aemaise o le faigamalo ua tulai mai ma totofi e oe Samoa, o le faigamalo e savavali i ala o le Tulafono. Ioe. A pei ona ou taua Samoa e ma lau tapuaiga, e le itiiti faamatalaga. O lo o i ai foi ia Papalii i le Tamapaua ae le polago ma ana faamaumauga le tele o upu ma vailaina o upu i le gagana sa faaaogaina e lenei foi sui faasalalau le susuga ia Maifea Fetulasei. upu sa o latou lalafo. Ua le gata la Samoa e o lele ua molia nei e leoleo ma faatalia ai lona faamasinoga i le aso 2 o Aukuso o le tausaga lenei, e tulai ai ma tali i ona moliaga. Ae ua oo mai foi le tou musu. Aisea ua tagi ai o ia i le ala? Aisea ua sulu solo ai o ia i ona tauaiga ma ona aiga? Aisea ua toe tuualaga ai ia mai fea ma faapea ifo i lona loto ma ona lagona, a e soogafa lou tagata ma lana afioga i le Tamaitai Palemia? Aisea ua toe gagana ai ia upu? Ae aisea na le talia ai le tuumumusu a Papalii lenei i le tamapaua ae le pola? Aisea ua toe taumafai ai i tulaga o le va nonofo o le sootaga o aiga? Mo la outou silafia Samoa e, ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga, e le alo le faamatalaga a Papalii i lana tuualaga. Ina ua tulai mai ia se tasi o sui o lo'u nuu i Lefaga ma Faleaseela Samoa e, e sauni aua le faalagamaea o upu fai o le ta atunuu, lea ua tulai mai i le taimi nei avea ma sui ma faipule o le matou itumalo o Lefaga ma Faleaseela le fetalaiga ia Masinalupe ma Kesi Masinalupe, na ou fesootai ai i le susuga ia Maifea. Mafua i se a? Leaga e le o se isi, o lona uso lea ua tulai mai i totonu o Lefaga ma Faleaseela aemaise le nuu o Safaatoa, aua le paia i le aiga Sa Tuala, le aiga Faalagilagi, le aiga Namua, le uso ma le ailaoa ae a le fetalaiga ia Tuisavailuu ma le nofo ituaiga. Sa le faalogo. Sa le faalogo oe mai fea. Sa fai lou fia poto. Sa e lalafo faamatalaga. Sa e taufaifai. Ua le gata i lana afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, le Laauli a le Malietoa, a o lagona na e talanoa i lea vaitau Samoa e a o lumanai mai le faiga filifiliga a oe Samoa i le aso 9 masina o Aperila 2021, a e le itiiti upu na talanoa i ai mai fea ma taumafai e faaleagaina ia le sui o le itumalo e pei ona ou taua Lefaga ma Faleaseela, ae o le uso tuofe. E le itiiti. O i na ou iloa ai o le susuga ia Maifea e tele le tino, te tele ogalima, tele le fatafata, e masoa, ae e matua tumu lava i le leaga o le loto. Ia, talofa e. Ia, talofa e. Talofa e i tulaga e pei ona i ai le vaitau lenei, ma lenei vaiaso sa Samoa e. Leaga ua tapisa ai le ta atunuu. Ia. A tasi o vaega e pei ona i ai foi faamaumauga Papalii i le tamapaua ae le polago i le susuga lava ia Maifea ma ona lagona na agai i le Ekalesia Metotisi. Ioe. Na ia faatonuina ai le taitaiga a le Ekalesia aemaise o nisi o faifeau, ina ia faapea ona faamavae mai nuu o lo o faapena ona galulue ai ma tofia ai le tusi tofiga a le Ekalesia. Tuualaga i ai mai fea? Ae tuu le avanoa i nisi o aoao o le Ekalesia ua iu mai i Piula o lo o faapena ona galulue i ofisa o le Ekalesia aemaise o le nofoaga o le Ekalesia i Faleula. Na ou ofo i tulaga sa gagana ai mai feagai i le Ekalesia. Ae o le fesili a Papalii i le tama paua a Epuala, O ai oe? O ai oe? Aisea ua e sosofaina ai le va tapuia ma le va nonofo o le tagata ma le Atua? Aisea ua e manatu ai ina ia faapea ona faamavae nisi o auauna o le aiga Sa Levi, o tama sa a le Atua, o lo o galulue i nisi o afioaga? Na nanā mai tua Samoa i lau tapuaiga, le faanaunautaiga o le susuga ia Maifea ona o lo o i ai se tasi o ona alo ua faaiuina mai le Kolisi i Piula. Upu tautino lena Papalii i le tamapaua a Elepoala. Ua e aa i tui. Ia. O lagona ma upu na e faifai ai le Ekalesia, e matautia mai fea? Tulou la le Ekalesia i ona taitai ma le paia o le Ekalesia Metotisi leaga ua ou taua o i ina o lo o faapena ona galue ai ma punou ai le susuga ia Vaifea Fetu Lasei. Ae o le mataupu e pei ona tulai mai Samoa i lau tapuaiga, lea ua manino le tuumumusu a Pulotu ia Papalii i tulaga ua e toe taumafai ai. Ia. Ua e toe taumafai ai e usui i le tulaga o le va nonofo o aiga. Ua toe tautalatala lou gafa ma lou faiā. Ioe. I lana afioga i le Tamaitai Palemia. E le fesiligia. E le fesiligia le tulaga lena. Ua manino i ai le tapuaiga a Samoa. Aisea na le tuu ai i lou mafaufau? Aisea na e le faapea ifo ai i lou loto, A, talofa e, talofa e i le afioga ia Fuatino. Talofa e i le afioga i le Sao Faapito. Fiame Naomi Mataafa ma lona taumafaiga ma lona savali ese mai le HLPP i le tele o tausaga. Sa auai i totonu o upufai aemaise o le Vaega Faaupufai, fai mai latou te puipuia aiatatau o tagata, ae na tulai ma savali ese. Mafua i se a? Leaga na manino le silasila i lana afioga i le Sao Faapito. Tulaga o le fala sa taumafai i ai Tuilaepa e sei, ae faasaofafai ma nonofo tulou lau faafogafoga Samoa e oe ma au i luga o maamaa o le fale. Mea, mea matautia lena. Na toa ai le finagalo, toa le loto, leaga o le tuumumusu o Tuaa, o le tuumumusu o Pulotu i le nafanua a Samoa, le tausala a Samoa, ina ia tulai e laveai Samoa ma o tatou tagata. Aisea na le fetala'i ai lou mafaufau mai fea? Ua nei. Ua nei. Fea ua fai ai? Sola upu. Ua sola le gagana. O upu o le taufaifai. O upu o le faasausili. O le gagana lauvale. Ma le faatoilalo tagata sa e talanoa i ai, ua sola. Ae ua ane, ua u oe e nifo le Tulafono. O le leaga o le Tulafono na faatulai ma fausia e Tuilaepa, lea ua toe u ou, ua toe u ai oe mai fea? Tulou a uso. Leaga a tele le talanoa a Papalii i le tamapaua ae le polago ia te oe i le taeao liugalua nei i le tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa. Leaga ou te le i solomuli i lau tuumumusu, lau talanoa faatoeaina, le talanoa faatamā na ou talanoa ai i lenei tunatuna o le timu Samoa i lona talu taufou ma le osoosoga o lona malosi. Na ou taumafai ai ina ia tātā i lalo i ala o le Tulafono ma ala o le galuega faa-tusitala ma faasalalau. Ia, leaga e fou, e moto. Talofa e i le tapuaiga a aiga. Ia, le gata i lou aiga i Lefaga ma Faleaseela, ae o Aana Samoa. Ia ma nisi vaega o Samoa o lo o faapena sa o latou po le fala ma tapuaia le ai taumalele ai oe mai fea i nuu mamao. Ua ane, ua e faatoilaloina. Aua la le foi. Sa le tagi. Sa le solomuli. Ia. Samoa ma lau tapuaiga, e i ai le muagagana a le atunuu e fai i i'a o le gataifale, aemaise o i'a o le aloalo. Ia. Fai mai e uliuli le tuuu ae otagia. E ese le taua. Ese le taua o lea muagagana. Ae fai mai ia, mai e valo le avaava. Fai mai e valo le avaava. Ma ai le ea. Ma tafega o le ao. E tua leaga. E tua leaga. Ioe. A o le fesili lena a Papalii i le tamapaua ae le Poalako. Fea o i ai lo outou Taitai Sili? Fea o i ai le susuga ia Tuilaepa sa outou tuualaga ma outou faapea mai o ia lava o le Taitai Sili o Samoa? O le tagata ua i ai le poto, le atamai, e leai se isi o Samoa. Fea o i ai? Fea o i ai le failautusi a le Herald PP e tou te nonofo ma sii i luga i a outou faamatalaga? Ua tulai mai se isi o i laua, auā oe mai fea ma ou puapuaga? Talofa i ou aiga. Talofa i le tapuaiga a ou aiga. Ia. E le gata i Lefaga ma Faleaseela, ae o Aana Samoa. Talofa. Folo le upu. Folo le upu. E lava ona ou fai atu Samoa i lau tapuaiga. Ua ou manatu se i toe momoli se lagona o Papalii. Leaga sa ou talanoa faatamā. Sa ou tuumumusu. Sa ou faatonu, sa ou aoao i le atalii. Ia. Na sulufai mai i se motugaafa ma se tuumumusu se faamanuiaga a Papalii, tulaga i le galuega. Na moni le alofa. Na moni le alofa na ou talanoa ai. Ae ua mafua ona sii se lagona o Papalii i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa e leaga ou te misi alofa i le tapuaiga a aiga o mai fea. Talofa e. Ia. Talofa. Ua e faatoilaloina mai fea le tapuaiga. Ua le gata i ou aiga, a o nuu ma afioaga. Ua e faatoilaloina. Aua la le tagi. Aua le toe taumafai e teuteu muafale i tulaga e pei ona i ai le sootaga ma le gafa. Aua! Aua! Susu ae a se i e tali. Tali i tulaga o le taufaaleaga. Upu ma tala mamafa sa e lalafo agai i le Tamaitai Palemia o Samoa. E malamalama lena upu. O le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, o le Palemia o Samoa atoa. O le Laauli a le Malietoa, o le Minisita Samoa atoa. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le Vaega Faaupufai ua filifilia e Samoa atoa e taitaia lo tatou atunuu i le Paeaiga 17. Ou te ioe Samoa e ma lau tapuaiga. Ua manino tulaga e pei ona i ai ia lea foi alii faasalalau o Samoa e pei ona galue ai ma faatino ai lana galuega i totonu o Sini i Ausetalia. Ae tau lava ina ou tuumumusu Samoa e i lau susuga i le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia. I lau faatufugaga sa le aula ma tulaga e pei ona i ai, aisea tou te talitali ai i le tini se i malaga atu matou i fafo? Tai pei o i ai ia e o lo o tuualaga foi ma faifai atu i le faigamalo, ia, le viiga o le tiapolo. Ia, aua e fiu lava e sosola e maua, e maua, ioe, e maua lava. Ae o lo o i Samoa mai fanua nisi e ogaoga upu ma faamatalaga sa latou faia. Le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai, silasila ia Atanoa Crichton. Tasi lea tuafi o lo o i ai. E matautia lafoga a lea foi alii faasalalau mai Samoa o lo o agai mai fafo i tulaga o upu na te faaleagaina ai le faigamalo ma tuumaualaloina ai ia le Malo o Samoa. Se i e silasila ane i ai, e ao ona fai molia. Silasila ane lau Afioga i se tasi o alii faasalalau i le TV 5 a Samoa, Tofilau Tepaoa. Tele le igoa, tele le suafa. Ia, leaga e faigata o le totoalii. Ae o lo o iā Papalii i faamaumauga o tusitusiga ma upu soona lafo e nei tagata agai i le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta i le taimi lenei. Se i silasila ane ma e ao ona faia moliaga. Leaga o nai fanua, o na e i Samoa faatino i ai. Afai e manaomia tulaga e pei ona ou fai atu i faamaumauga o lo o tele faamaumauga o upu soona talafo e nei tagata Samoa o lo o i le tamapaua ae le polako. Ou te fiafia e molitai atu. Aisea ua ou tuualaga ai faapea Samoa ma lau tapuaiga? Leaga o lagomate ia. O lagomate ia ua aafia ai le suauu o le galuega faatusitala ma le galuega faasalalau a Samoa. O tunatuna nei o le timu Samoa e matautia o latou lagona soona fai. Tau ia ina avatu le lisi lena Papalii i lau tapuaiga Samoa e ma lau faafogafogaaga, aemaise o lau susuga i le Failautusi, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o lo o ui atu i ai mataupu uma, aua lava le molitaiina o le tagata ma lana lafoga ma lana upu ua fai i lima o le Tulafono. Ia, ia. Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. O mataupu ia na ou manatu ou te talanoa atu ai. Ioe. Lea la ua manino i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai Samoa i le tulaga e pei ona i ai ia le susuga ia Maifea Fetulasei. Ioe. E gata ina taofia le tusi folau i le ofisa o leoleo o Samoa. Tu i luga ma alu e saini si ona lima i le ofisa o leoleo i Faleolo, a o lumanai ai le aso Lua, masina e 8, po o Aukuso, 2022, e tu ai luma o le Faamasinoga. Tu ai luma o le Faamasinoga. Ae i le aotelega o le feau ma le tuumumusu a Papalii i le tamapaua a ele Poalago, o mea ua tutupu ma mea ua tulai mai e aoga mo Papalii, e aoga mo i latou uma o lo o faia le tuualaga i lagona ma upu e molitai ai sa latou galuega fai. Ia, aua lau faafogafoga tapuai Samoa. Ia, leaga e le solomuli i Tulafono pe afai ua e soliina le Tulafono. Talofa e. Talofa i sootaga. Talofa i le tapuaiga a aiga, nuu ma afioaga. Sa o latou tapuaia faiva o tama fanau o Samoa o lo o aitau malele ma saini malo i fafo e aafia ai ma oe mai fea. Ua alu. Ia le mea lena la na ala ai ona tuumumusu atu, Papalii lenei, talanoa atu faatama ia te oe le atalii, sole, sau i lalo, sau i lalo. O le tuualaga a Iesu ia Sakaio, Sakaio, sau i lalo, sau i lalo. Ioe, sa faapena le tuualaga a Papalii ia te oe mai fea, sau i lalo. Sau ai i lalo ta savavali i lalo, ta saofafai i lalo, ia ma ou talatalanoa atu ia te oe. Ae fai atu lava ae ae lava. Fai atu lava ae alu lava i luga o le mauga, e ae i luga o le kumukumu o le laau. Ua agi. E le ua e pau. Le ua pau salalau. Ia ona sao ai lea o le lauga a le Senituli e pei ona lauga ai ia le tama o le Ekalesia Katoliko i Samoa. Ia. O le a? Fili o le tama ua maua. Ia. Pei ia o le a maua nisi. Pei ia o le a maua nisi. A lea ua maua. O lea ua maua. Sa le tagi, sa le solomuli. Alu i ai. Alu. Tali le moni atu. Samoa e lou atunuu pele, o le ta polokalame lena i lenei taeao liugalua. Ua manatu ai Papalii i la outou auauna e toso lo tatou fala ae se i ou logo lau tapuaiga i mea sa tutupu, ua tutupu ma mea o le a folifoli mai, o le a tutupu i le tapuaiga i fanua a le ta atunuu o Samoa. O le a sau faafogafoga tapuai Samoa e lou atunuu pele i se motugaafa ua le taulauulu i lau faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa i la outou auauna. Ou te matua atu. Sala ia sala ia vala se gagana ma se upu o Papalii. i lau faafogafoga tapuai i lenei taeao nei, e magalo ai le tampoua ia te oe Samoa. Ae o le tatalo a Papalii, le Atua e o Sapaota, lou Tama e o i le lagi, liligi mai au faamanuiaga i luga o lou atu, i luga o Samoa. Amata mai lava i nai ou tuaa sinasina, ma nai ou matua o lo o taputapuai i totonu maota ma laoa i le aso ma le aso. Ia i ai lau faamanuiaga lou Tama e o i le lagi. Faamanuia i taitai o lou atunuu. Ioe. Amata mai lava i lana Afioga mamalu, le Ao o le Malo o Samoa, le Masiofo, le Sui o le Fono o Sui Tofia ma le Faletua, lana Afioga i le Tamaitai Palemia, lana Afioga i le Fofoga Fetalai, lana Afioga i le Faamasino Sili, le Kapeneta mamalu o Samoa, ma Samoa potopoto, liligi mai ou faamanuiaga lou Tama e o Faamanuia lau afio i auauna totofi ua e tofia, paia i le aiga Sa Levi, ia i ai le manuia o oe Tama. Ia maua pea le mau ma ia utupupuina o latou fofoga, ua lava le folafolaina o le upu o le ola, le soifua faaleagaga o Samoa ma Papalii lea e taua. Tuefa o le Kelope, faamanuia le Atua o Sapaota i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ae ola la outou auauna. Papalii fio i vaa, taula mo le lua, le tamapoua ae le polako. Taimua le Atua i lea vaiaso fou o lo o muamua mai i lo outou soifua folau ma lou ola faatauvaa, ae tatou te feiloai i le aso Lua. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga, ma ia mana lau faafogafogaaga. Samoa lou atunuu e pele i lou fale.